indahnya alam Kediri sejauh kaki melangkah. Oh sungguh betapa eloknya berbagai ragam budaya dan pariwisata indah di Kediri, berbagai kuliner lezat yang dapat kita nikmati bersama. Ayo bersama membangun Kediri lagi, kembangkan potensi yang ada. Ayo bekerja membangun Kediri lagi, satukan langkah bersama. Sejauh mata memandang terpesona indahnya alam Kediri, sejauh kaki melangkah. Oh sungguh betapa eloknya berbagai ragam budaya dan pariwisata indah di Kediri, berbagai kuliner lezat yang dapat kita nikmati bersama. Ayo bersama membangun Kediri lagi, kembangkan potensi yang ada. Ayo bekerja membangun Kediri lagi, satukan langkah bersama. Aku bangga menjadi warga Kediri yang gemar hebat Tol Ciawi. Aku bangga menjadi warga Kediri, bersama bekerja membangun Kediri lagi. Bersama membangun Kediri lagi, kembangkan potensi yang ada. Ayo bekerja membangun Kediri lagi, satukan langkah bersama. Bekerja membangun Kediri lagi. Ya pun tepuk tangan Pak Ganjar tenan, luar biasa. Terima kasih ya adik-adikku, ini adalah dari perwakilan Aksioma ke 2017. Yes, terima kasih. Nuansanya beda-beda.